Oh, game. Game. Patingin nga ako. Ang itsura niya. Ito daw si Lolo at si Lola. Oh, doon kayo. Doon. Doon oh. Ito si Lola oh. Yan si Lolo. Doon kayo. Di makita yung ano eh. Nakasakali pa rin. Diyan lang kayo. May dahil sali, hindi lang may baby baghan. Yung pang, yun nga yung yung ganon. Si Lola at Lolo. Yung gamit na uwag. Si Ineng nakasaklay oh. Sabi sa lagyan, pabidyo mo kayo dalawa. Sabi mo, padalhan. Ito oh. Ako, patingin nga. Diyan ka muna, Lola. Oh, si Lola. Yan si Lolo. Sabi niyo, hello Tita Gina. Sabi mo. Hello Tita Gina. Ikaw, Neng. Hello Tita Gina. Sabi mo, happy... Hello Tito Leo. Happy birthday. Hello Tito Leo. Dali. Hello Tito Leo. Ikaw. Tito Leo. Sabi mo, Angela. Sabi Ate mo. Angela. Ate Angela. Ate Angela. Daniela. Daniela. Ate Angela. Hi. Daniela. Sabi mo, hi, kamusta na kayo? Hi, kamusta na kayo? Hi, kamusta na kayo? Sabi mo, malapit na birthday namin, February. Malapit na ang birthday namin, February. Ikaw. Ikaw, dali. Malapit na birthday namin, February. Ano? February? Apo. February ano? February ano ah? February 15. Ikaw, Neng. February 15. 24 ka? 24. Ako pa nauna 24. sa'yo. Ako, 18. Ako patingin. Teka lang, diyan ka muna. Dali, oh, dali. Sabi mo, dali. Happy birthday ka mo. Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday! Dali, dali. Diyan. Lakad ka, lakad. Diyan. Oh. Lolo! Yan, kay tatay yan, oh. Binili. Binili ni Sale. Para kay tatay, si Oop na gamit. Kay tatay dun tambutyo! Kay tatay dun butyo! Ay, si Lola, oh. Lo, Tita Gina! Tita Gina, may kulong-kulong ako! Ate Gina! Ate Gina, may kulong-kulong ako! Kulong-kulong! Sabi mo, bye-bye. Bye-bye, Ate Gina! Merry Christmas, Happy New Year. Happy New Year, Ate Gina! Kulong-kulong. May kulong na ako. Alis na po, babayu! Ay, nako, Tita Gina! Babayu! Alis na po, babayu! Ate Gina! Bye-bye! Alis na ako, babayu! Ano yan? Hindi pilay yan ha? Hindi pilay. Nag-aano lang yan.